Okay guys, kami sebuat berengkah ngetu nyala guys. Okay guys, akan ngidup api. Hidup api dulu guys. Kitai mansuk ikan begulai paku. Paku ikan tu. Ni paku ikan ni kena meda. Oh, nya ulih sida nya paku ikan ngidi kena nyapu ikan agi nya. Nya jelas ya. Oh, nya meda, meda ngedai. Mayuh ni dadan. Ha, tu kaban kitai menyadi kitai jine ya. Oh, indai kitai indai dan. Nya menyadi kitai senin. Ha, benung proses ngidup api. Baru ngidup api, ngelepik kayu lo. Ha, ruas kena sama ikan. Bekal-bekal ke dibai sida ari rumah tadi. Kaban kitai tu. Tu kaban pengulu kitai tu. Tu sigi ngulu ke aja. Ni ikan kita dah. Ha? Ameh. Ngiting paku ikan dulu sebenar. Nya gai ikan ulih kami gai bulih kulung kami menyadi. Banta meh nya, kemujuk meh nya, seluai, tebalang, kepiat, bangah, buing. Sigi ikan sungai megang tu. Uhh. Nyampau ulih tu bisi sekilo lebih tu. Okay gai mansuk ikan gai. Ikan ulih nyala tadi. Gulai paku, gulai biding, paku keruk enggau paku ikan. Sigi champur iya magang dah nya. Empat sekawan. Ngina. Ha. Kai. Gabeng. Kena nunu ikan. Nunu ikan kulung gai. Nya. Dua ruas gai gai. Tu isi tu. Enggai ngiga ke manah agi. Buluh idup ka. Dia alai ne ngira paku ikan, paku keruk, miding. Bisi ga tu tebing ai tu. Eh gai ai kami tu enda dalam gai, ai sungai mit gai. Tu meh kumbai orang sungai ai jangin. Ai jangin gai. Okay gai. Semua ikan kita dah mansau gai. Dah. Yep. Eh. No, ni ikan. Puyeng. Tiap aku, tiap tiap aku yang Ya. Ya. Nya mempit meh ba setiak nya. No, no. Kapan suah guys, belai pakau. Di pia ke. Guys. Atur enggau ketak kenyak daun. Uh. Okay guys, selamat selamat makai dulu. Berehat dulu tu lagi nyambung baru program kami deka nyala kulu kin lagi guys. Kami tu baru setengah perjalanan tu. Mungkin sampai lemai lagi tu. Okay guys, kami ke berengkah makai dulu guys. Ikan basuh tadi guys. Gulai pakok, gulai sendiri.